nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga law. Dai ni August shata 21 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata, Singan ta 13 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 22, kaji 1 kaw na 14 hta na rai nga ai. Hkawhkam wa gaw poi manam ni hte hkrum na sa yu yang, hkungran poi hkying nbu hpun ai masha langai mi hpe mu hkrup wu ai. Dai wa hpe, "Jinghku wa e, hkungran poi hkying nbu hpun ai sha, nang kaning rai ndai de du sanit ta?" ngu nna san wu ai. Dai wa gaw, "Azim rai nga ai." Shaloi hkawhkam wa gaw shi a ali ama ni hpe, "Shi a lagaw lata ni hpe gyit hkang nna, shinggan na nsin de shapraw kau mu. Dai yang e, hkrap ngu hkrap ngoi ai hte, wa utik urin nna nga na ra ai. Shaga la hkrum ai ni law timung, lata la hkrum ai gaw n law ma ai," ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, hkungran poi ga shadawn hpe na la lu ga ai. Dai ni na shakawn kungdawn gaw, Madu Yesu a prat hpe kadun ai hku tsun dan nga ai. Agrin nga ai Karai Kasang a yaw shada ai lam hpe hkan galaw na matu, ngai du sa ring ngai. Madu Yesu gaw tara lam ni hte tengman mungga ni kaw na, Karai Kasang hpe tup hkrak tsawra let, tinang hte nhtiap ai ni hpe mung, Madu a hkum hte maren, tsawra na ngu ai tsawra lam a hkan sa lam hte hpungdim da nga ai. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan sa shatup ai gaw, tsawra lam a arawn alai ni nan rai nga ai. Dai ni Chyum laika hta Karai Kasang a mungdan ngu ai gaw, anhte marai hkum shagu gaw Karai Kasang hte pawng nga ai poi nan rai nga ai hpe madi madun ya nga ai. Anhte ni tsawra ai lam hte maren sak hkrung ai rai yang, n chye zun hkra pyaw ngawn ai lam hkam sha lu na teng sha re. Rai timung, Karai a shaga ai nsen hpe ningdang kau ai rai yang, Madu Yesu hpe ginlam amyu myu hku zingri taw nga ai wa hte bung nga ai hpe dum nga u. Shing rai, kashin kamun chyeju kumla hkam la ai shaloi, anhte Karai Kasang kaw na kashu kasha aya hpe kanu kawa ni kaw na kalang mi bai ap jaw sai rai nga ai. Ya dai ni anhte hpe saw shaga ai gaw, anhte sadi dung let, Karai Kasang kaw e ndai lam ni hpe jahpring shatsup galaw sa wa na lit nga ga ai re. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kaw Lu Yung Wa htai ya na, san htai lamang hpe hkap madat la nga ga. RVA Jinghpaw Nsen hpe hkap n-gun jaw la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni e, a lu ai nhtoi rai u ga law, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni na san htai lamang hta, Nmawk Jau ginwang, Koi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna, Laiza Muklum de du taw nga ai, Lucia Labang Ja Seng Ban a ga san, ndai kaw e, sasana ma kaji hpung hpe gara shaning hta hpaw hpang dat ai kun da? Okay, Holy Childhood ngu ai re i. Dai gaw 1843, 1843 ning hta, Sara daw Charles de Forbin Jason, New York mare na re, shi kaw nna, shi a jawng ma, shi hpaw ta ai jawng kaw na lapran tsang jawng ma ni hpe hpawng nna hpaw hpang dat ai rai nga ai. Bai lahkawng ngu na ga san gaw, Tsawbung Jau ginwang, San Kalum Ban sara A Ning Htawn, Manchyam mare kaw shanu nga nna, ya Miwa gumsan mung, Chyu Shin Muklum kaw du nga ai, Rosa Dashi Roi a ga san. Ngai lai wa sai 2009 ning December hta Sara Yawhan gaw ngai hpe shata hti laika dut shangun ai. Lu dut ai gumhpraw yun 20 hpe, 20 re 22 kun, laika ka gaw wa jau hti shut jang naw sharai ya yaw. Nye a bunghkum npu e bang da ai wa shamat kau ai. Ngai magam dap kaw naw rai nga nna, ja gumhpraw n lu ai re ai majaw, dai hpe n lu wa kau ai. Dai hpang magam dap kaw nna ngai hkring pru mat wa nna, dai hka hpe ya du hkra n lu wa ai. Mara lu na kun da? Tinang jai sha kau ai mung n rai, magam gun re ai majaw ja gumhpraw n lu ai re ai majaw n lu jaw n lu wa kau ai. Mara ngu nna hkum sawn la, nang myit n pyaw ai sha re. Ya Sara Yawhan naw nga yang gaw, shi hpe hello ngu nna, Sara e, dai yawn 20 hka ngai naw wa ra ni, ngu nna san yu u. Nang hpraw lu jang gaw wa mu wa kau i, dai na jang mung alu bang ai hku na mung jaw kau law ai, kyu tam mu le i. Rai timung, ngai dai hku byin ai wa, ngu nna, myit n pyaw na gaw na hkum hpe hkum zingri, ngu nna htai ya ui. Ya matut nna, Sara Jawn N-nge Seng Tu shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa ni, dai ni na buga ntau lamang hta, shawng de Manmaw sasana, Namlim Pa Jau ginwang, Munglu Sara Ninghtawn, Hpaga Rai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Myitkyina sasana, Mungkawng Jau ginwang, Namsheng mare, lawk masum kaw bai shanu nga nna, magam bungli a majaw, ya ten, Pangwa ginra, Hu Lu Shan kaw du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai a chyeju hpe e shakawn nngai. RVA magam gun ni hte RVA tengman shiga hpe hkap ala madat hpaji hkam la n-gun jaw nga ai ni, madi shadaw nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja na matu hte, tut e akyu hpyi ya nga ai. Ya ten, Maija Yang, Jau ginwang, Jare Yang mare kaw nga ai, Agu, Mari La, dum nta masha ni, Sara Nicholas, Marip Naw Tawng, dum nta masha ni, machyi kaba hkrum sha taw ai Amoi Mary Nhkum Nang Seng hte, Sara num Mary Maran Seng Pan yan, lawan mai hkam kaja wa lu na matu hte, shan hta hkam sha nga ai ana zingri ni, Karai Wa kaw na akyu hpyi ya ai a marang e, lawan mai sai mat wa lu na matu, tut e ngai kanam, kana, kanau, akyu hpyi ya nga ai lam shana dat lu nngai. Matut nna Madalena Lasang Hkawn Ra sha, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, RVA magam gun ni hte e RVA shiga madat nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, ngai a ma ni hte, anu ni, lapran, htingnat karum ya nga ai, Palana langai kaw nga ai, aji, Victoria Htawng Ra, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga matu, ngai kanau tut e akyu hpyi ya nga nngai. Aji galaw hkawm sa ai magam bungli yawng mung awng dang wa u ga, grai ma chyeju dum ai lam shana dat lu nngai. Matut nna, Nmawk Jau ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang kaw nga nna, ya, Sumtsan kaw du taw nga ai, Francisca Jang Ma, Bawk Ja gaw, hkam la lu sai chyeju ni mahkra a matu, shawng nnan, Hpa Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, shani shagu na RVA nsen shapoi lamang hpe lu madat hkam la ai a marang e, nawku hpung makam masham lam ni hte, tinang n chye na ai lam ni hpe, san la matsing la lu ai majaw, grau nna makam masham lam hta e, grau nna chye na lu ai hte, ngai a matu gaw, grai akyu rawng manu dan ai ngu, hkam la lu ai dai majaw, manawm nang nawku hpung masha ni mung, ndai RVA madat hkam la ai a marang e, tinang hta akyu chyeju ni hkam la lu na re, ngu ai kam ai hte maren, matut na mung RVA agring nga u ga, nang ngai yawng mung, laika ka ai hku nna mung, madat hkam la ai hku nna mung, madat la na, manawm nang ni hpe kalang bai, gam garan shadum dat ai hku nna mung, n shang lawm yu shi ai manang ni hpe mung, lam madun woi awn woi shang lawm lu hkra, karum shingtau, tsun dan hkat let e, RVA hta shang lawm karum ya nga ga, ngu nna matut nna kahtap n-gun jaw dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Matut nna, 2025 ning, August shata 10 ya shani, shana de 5:15 ten hta e, Madu hta yup pyaw mat wa sai. Shwi Zet Sara Gaiwang a likham, tara hkaw sara kaba, Patrick Lanan Laring, n nga mat ai aten hta, lam amyu myu hku na karum la sai, Jau ginwang shagu, Sara Gaiwang shagu na, hpung masha ni hte, buga hpung shagu na, hpunau jinghku jingyu ni yawng hpe chyeju dum dat ai lam, Shwi Zet Sara Gaiwang komiti hpung masha ni kaw na, ya na zawn chyeju dum ai lam, shana dat nga ai. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-54777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadik an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.